Alright. Pero kita nga rin mga kasin dati problem of the day nga napadayawan nga maiba sa tatangal daw. Sagudahin nga rin ti surat ni Vanji. Dear Kasin. Naimulan iti panunot ko ti pamagbaga ni Nanang. Kaya kastametan kinitatang. Nga ti dayaw kanuti kang runaan nga salimet-metan ti maysa nga balasang akas kada kami iti kasingin ko nga ni Virgie. Kagkasta nga rod ti naramid ko tauray no nakinobyo ak angim jakmat pa'y impaay ti kinababaik kang kuana. Angim sa balimet ti nararamid ni Virgie nga kasingin ko. Ta kaskanyak nakinobyo met. Angim ti pagdumaan mi kat dagos na kit din nga inted ti kinababae na, iti nobyo na. Upat kami nga agkakabsat kasin yung, kat da kami kini Virgin nga agsingin, twins, kambal, da kami ti inauna. Ken adadwa nga adjen mi. Nakurapay kami, iso nga idinagturpos kami nga agpadpada kini Virgin iti sekundarya, saan nakabailan dagiti naganak kada kami nga pagbasahin da kami nga duwang agyadan iti kolehiyo iso nga siyak bilang siyak tinauna iti manulang nga minutos siyak kasin yung tinagsakripisyo kada kami ken ni Virgie siyak tinagsardeng nga nagbasa ket ni Virgie tinag-enroll iti college imbes nga nagbasa ak nagtrabaho ak sales lady iti may nga department store iti lugar mi kasin. Tabayat nga saan ak agbasbasa matulungak natatangken Nanang. Kendam no makaurnungak pa iti pagbasak to no mapanunutak to met ti mangituloy ti panagbasak. First year college pa ilaeng ni Virgie kasin yung idita makinobyo. Dinto nga syakit sa akla na kinobyo, third year college nan. Awagan tayo latan, ti boyfriend ko itinagan a Mark. Kasti ko nakitay kasin yung nakinobyo ak, ngem saan ko pa'y nga impaay ti bagik ken kuana. Saan ko pa'y nga impaay when inted ti kinamabaik, when ti kinabirhen ko. Takasti ko nakpay itay, tinungpal ko ti karik kadagiti naganak kanyak nga salimet-metak ti dayaw ko. Dayaw ko akasbay sa abalasang. Ket inkadeng ko nga sakon tola ipaay ti amin-amin ko iti lalaki nga maasawa. Ket ni Mark Tuman ti maasawa, aket isunto isuntot pang ipaayak inton malpas ti kasarmi. Masansan idin nga ag-date kami kasin yung no pay awan pay tinapaspasamak kada kami. Oh, magan ka. Ibusen dati in order ko, Vanji. Honey. Napsuga kon honey. Adumit kami di in order mo. Oh, bagong sweldo kan sa. Saan nga sweldo dito eh. Dati komisyon ko. Dakkel din na komisyon ko iti pagpapaayak ka kumpanya. Oh, nasaya at ano kasta. Ngem agor-or ng kametlaeng, Mark? Ket syempre idi pa lang nga agor-urnong nga para iti pa nagkasarta. Ket adun to nga rudin ati urnong mo, Mark ta. Mabayag pa isan to mapasamak dayta. Ket mo sawen mabayag pa iti panagkasarta, Banji, honey? Mark, kasano pa iti kabayag na? Numabalin ko makit itan. Mark, adda ko mapasamak katatan. Nabayagin nga kitkidaweking ka. Nabayag nga kahit ko nga. Mark, anya ko mat problema, Banji. 20 titawen mon. 20 ket upat kumeten. Adda trabaho, adamit trabaho. Adda tanito umno nga edad. Uwi nang imbaga king kay di nga tulungak pay dagiti kakabsat ko iti panagbasad a Mark. Tultulungak pay laing datatang ken Nanang.
Un, no day tati orayag agad mabayag pay. Mabayag pay ati pa nagturbos na giti kakabsat mo, Vanji. Agtutur ka ano talaga nga ipatpatignak, Mark. Ala. Sige. Nung man saan tabi nga agasawa nga bali nagkasar. Ngim Vanji, nabayagtan. At ako man mapasamak ka data. Pangaasim. Amok bet ti aramidik tapno no saan ka nga agsikog no isuman ti kaamak mo. Ay, dayta ka manin, Mark. Rinog, ganak manin nga kulitin. Awan to bet ti maganap mo no kulit-kulitan nak, ipilit mo, taam mo met nga jak tupulos kayat. Ngim apay nga min kunakman, Vanji. Apay, honey. Apay nga mayat iti sabali nga babae kat madiking ka. O di mo, baka ni Virgin nga, kabsat mo, kasingin mo. Mark. Apay nga sa ti sa om. Kit no di mo maawatan na kit di makinobya kahit sabali nga babae nga mayat. Ha. Kaslamot na ibagbagan nga agsinatan, Vanji. Awan timbaga nga kasta. Angim ulitik, Mark. Jak pulos kayat nga. Ada mapasamag tanta. Amumet tinagtulagan tan. Sa kung tula ipaiti magig into no makapagkasarta. Isungar agkasartan ko na. Kahit kung agkasartan tapno ada mapasamag tan. Uy, nangim. Tulungak pa iti kakabsat ko. Tulungak pa datatangkin nanang. Sa kung tula ited keng katikal kalikagumam into no malpas ti kasarta. Awanin ti ado nga sa umart. Saan mo nga ipapilit? No di mo kahit nga makagura aking ka. Uy, Virgie. Uy, agsangsangit ka ni Virgie? Sis. Kung naktupay ang agsangsangit ka. Api nga tanga agan anugog kunak. Api agsangsangit ka. Nagsina kami ni Kiko. Anya? Ni Kiko nga boyfriend mo? Nagsina kayon? Taapay mat. Tiloko na damit gayam sa bali nga babae nan. Malaksid kanya kadapi sa bali gayam nga nobya na. Tilad ng tumit ngamin nga manubnubyom. Ure ta, di mo matpay na ititikin na babaeng king kwana tanabit kay pay. Taapay, pinagsangit ka kasta. Di mo kunain nga. Mano palang aldaw yu kaday dyan nga Kiko, impaay mo tiki na babaeng. Ipaay mon? Kat anya ko mga rod, kat siyempre agad idikinid daw na kat impaay ko. Ay gaga ka nga talaga. Paunay ka na ya, sis. Di ba't ko lang kaming king ka nga? Saan mo nga min ngayon itid pilat kinababain? Tapno no masubok mo talalaki no talaga ngay patpatig na ka. Kiti amok mo talaga ngay patpatig isumiti ko na. Apo aya, mamatmatikan to kadigita nga lalaki. Iso nga siya, manipod idinagnobyo kami kini ni Mark. Awan pa'y tinapasamak kada kami. Kanahin kang ibagbagaking ka. Tuladin na kuma. Anya nga ruti marami. Dakit na bilag bet ni sulisog sis. Deta sang kaibagam nga masulsulisog ka. Api nga rin nga siya. Sa anak man nga masulisog. Ay, sakit itaagin sa agsangit-sangit ka. Kat aganos ka tayo sumiti kinayat mo. Bagket di ata saan nga agsikog tikabsat ko kasin yung dakdakkel ko mga problema. Sigurado laki di ka maluksaw. Saan lang nga maluksaw no? Di kat makaungat datatang ken nanang ken kuanan no. Nga isuna nga pagbasbasain mi ti kolehiyo ket agsikog. Kanayon gumetlat nga bagbagaan ti kasingin ko kasin yung no pay minutos laeng ako nakita ti
ti baet mi. Ay mununa ka na ipas nga iti manulay nga minutos. Ang manangin naklata Ta imununa akmat nga naipultit ni nanang ko, ni nanang mi, nga misuna. Iso nga bagbaga aklat tamet ti kabsat ko, at da aklat nga mga atibay keng kuanan o da problema na. Katong galag kakalanglang kami iti pamilya nga mangan di metlata maliwayan dagiti dadakkel mi ti mamagbaga kada kami nga kakabsat. Nang runa panggapit ti panangipasnek dati panagbasa da, panagsalukag mi, panang salimet-met mi iti dayaw mi nga babae. Mangan kayo. Anak ko, saan nyo kasayangin dagiti taraon? Aging ka nga mangan, aging ka nga dama ka nakit mangan kayo. Saan kayo nga agreg-reg-reg kunampay alakay, sayang. Napatig tunggal tukil ti inapoy. Kung tumulong kayo kadagiti trabaho iti unig ti balay, ipasnik yun ti agbasa, da kayo nga agbasbasa. Kenda kayo nga babae. Di kayo pala makinubnubyo kunami kuma. Ang adamat ti nubyo yo, banji kin birje. Sana balik, bakit? Basta saan dalakin di kagpaspasikog kunam. Aglaluking ka, birje. Datang, aglaluking ka ta, di ka pa nakaturpos iti kulehyaw. Di mo sayangin ti pagbanbanugan mi para iti panagadal mo, balasan ko. Kan mabain ka kumamat kini banje nga kasingin mo no agpasikog ka. Isuna ti nagsakripisyo nga nagsardeng tapno no maituloy mo ti panagbasam. Kan pasaray mangtid mo't king kay ti kwartam nga kasapulam ti panagbasam. Iso nga masapul nga agturpos ka, birje. Tapno isunto mo ti agbasa ni banje. Kin saan nyo pa ilang aramidin, ti saan pa nga rumbing kunam alakay. Awan ti pagdanagan nyo, tatang. Bagaan da ka lang. Nakinubnubyo ka mo. Saan anak ka masikog, tatang? Piloso po ka kadi. Kasi ka banje, uresi ka, damat nubyo mo. Awan met pagdanakan yung kanyak tatang ta napudno akiti karik iti bagik. Kapot adyak mo't pay impa iti bagik kini Mark. Nasaya at ano kas na. Amagan no makalipat ka si Kabirji Tatang, amagan no agsikog ka di mo ituloy ti panagbasam. Saan man tatang? Dagitoy. Agturpusak nga agturpus ko nakmet kada kayo. Didak pa kadanagan. Nasaya at ano kasta. Kung si kamot banje, di mo mutliplipatan ti karim kadagiti kakabsat mo. Tatang? Ngayon ton makapagturpos dagiti dua iti sekundarya. Tumulong kang tumut iti panagbasa da iti kolehyo. Mabalin ka de. Wen tatang, tong palik da itang karik kada kayo. Kat inton makapagturpusin ni Virgie, kat adan tumutin trabaho na, kat tumulong to pa yan Tapno no adu tayong agtitinulong saan tayo nung unay marigatan. Ay kat wala nanang. Basta adan tong trabaho kinto no makapagturpusak tumulong aktumet kada kayo. Apikit din nga saan. Siguro tatang, nanang, makapagturpos to laki din ni Virgie. Mabalin min tumit siguro ti agasawa kini Mark. Anya? Tadi munto ka din kaya't kay tuloy mo't lati panagbasa manak ko. Uri saan ton tatang? Bakit? Binakitan iti adal, banji anak ko. Nanang? Nga, ipasdik tayo di magan. Kut ikarkararag tayo anak ko, nga sapay kumata kanayo na tayo. Sapay kuma, matungpal, dagiti arapaap tayo. Sigurado nga naragsak na tatangkin nanang. Uwin nga rod sis, ay na Diyos ko aya. Agradwarak ton, o mabalilak to agasawan. Tilada ka. Agasawa ada, gusto trabaho ka pa lang at tulungan ta kita duwang adita. Itapay ta adaman baro nga boyfriend ko. Anya? Adaman nobyo mo? When? Ay na Diyos ko, kasla ka di agbiag no awan tinobyom. Kaano lang di nagsina kayo kaday diyang kakiko. Kit adamit nagarim kanyak adagos. Amumet kanya kon sis, adumit agar-arim kanyak. Estudyante met lang padam. Saan? Mangup opisina isuna sis. Mangup opisina? When?
Nakamamet. Ket friend tay barkadak, nagaamu kami, idi na pang kami nagsasyat iti balayda. Ha? Shot? Oy, Virgie, masansan sa amin ti panakisasyat mo kadagita babarkadam. Amangan no, amangan no madadahil ti panagbasa, ket saan nga ro din ta agradwara kon. Amangan no madadahil ta salunat mo kunak kumaa. Oh, ket ni, di ka pa nagmarmarcha. Ay nakit sigurado meten nagmarcha, aksis. Aldaw laangin ti bilbilangin ti urayen. Agim deti. Nagragsakak ta agradwarak ton sakit adda pa'y baro nga boyfriend ko. Ay, sis! Nakaasay sayit ka nga talaga. Diyos ko, ay. Baka mo't no, di ka pa nakapagtrabaho. Agsikog kan. O, kamit si ka. Saan? Ay, Diyos ko, ay. Oy, sublyanak man dati na ibagam tatay. Data, masansan nga mapan ka makisasyat. Saan mo unay? Baka kit nagsikog ka. Apo, mapanak lang makiparty-party met si kamet, sis. Kita gagangay met kadagiti kas nga tawtawen nga amunan ti uminom iti arak. Ay, saan nga gagangay ita apert nga siyak. Jak ba't amo ti uminom iti arak. Kit si kam, jak man amo king kasis. Jak man amo ta apeng nga di mo kayat. Kit jak arod kayat. Ramanam to ngamin Ramanam tumit ti arak sigurado nga mas magustuam tumit. Ay najak la kayat dagita. Arak, arak. Kunam lang asis angem numaramanam. Nagimas gayam kunam ton. Kaslamet la iti lalaki Kaslamet la iti sexis. Uy, tila na magbagang. Talagamit. No, di mo kayat kung kunam aya, ngem numaramanam. Ay, nagimas gayam kunam ton. Sapul-sapulem ton sis. Gaga nakasaysayit ka nga talaga. Dahil tanto lang atat, pakisagsag makam, Virgie. Kaasi na po Diyos, kasi nyo kat natong palmat laing ni Virgie, ti karina kadagiti naganak kada kami, nga agturpos iti kolehyo, nga saan nga agsiksikog. Nabang ara nak idi baga na nga agradwarisunan. Jak ilibak. Idi kwa, madanda ka naklata ka na yun, amangan no, biglang ibaga na nga masikog isuna. Tunggali baga na nga ada nobyo na, ipaay namat adagos ti bagina. Kasta unay ti ragsak datatang kininanang itiya, panagturpos ton ti kabsat ko kasinyo. Kadin karida nga inton no graduation ni Virgie, ket adanto may isagala nga paala na. O, anya ti ko naking kasis. O, agturpos ko nakmet king ka, saan ka di? Wen ka din. Lakit naragsakak para king kakabsat. Ket, naragsakak tadan to kano isagana datatang kinanang nga paalak, sis. O, ket imbaga king kadakwada no mabaling agpainuma, ket wen ko nada. Wen kakaiso na nga agturpos ka. Ket sikat umuna nga agturpos ka datayo nga kakabsat. So ngayon karigatan mo datatang kinanang nga uray basit laing ket damot may sagana nga paalam. Ken uray siyak mang tidak tumet itinayon ti pagpaalam. Ay agpayso sis. Yay, thank you Ken agayabak to ngarod kadagiti friends ko. Ken syempre ayabak to tinobyo ni Michael. Michael? Wen nati opisina. O di sige ayabam to tayam amum to kadatatang kinanang iyam amum to kanyak. Wen ken si Kantupay, ebam tumit ni Mark. Ha? Ebam tumit ni Mark, When, ebak awisik tumit. Oh, baling no kayat na lakit di. Api ko mga saan? Ayabam to tapno naragragsak matlaing ti paalak iti graduation ko no adado ti umay nga makidaray saan ka disease. Alala, sige. Ay, yes, excited ako. Nagpaalak iti graduation ko, sis. Thank you. Uy, sis. Umay kami ten nakaadu kami ni. Ay na. Jack amo ti uminom iti arak, Virgie. KJ ka nga talaga. Imbag pa'y tinobium ni Kuya Mark. Game na game. Kaya naman ti sumabay nga uminom iti arak. Di kami Kuya Mark. Uwan nga ading ko. Vanji, honey.
Pag gusto nga min ni kasingin mo na, ora italaing mat nga uminom ka nga, da special nga okasyon. Alisto aklakit di nga mapartek hanin no uminuma. Umay kala kumustahin, awang kadimet ti problema dito ay Mark. Tila problema, mikit, di ka matlag tugawin nga makidanggay kung mga kada kami nga uminom. Agtugaw ka nga minin asis, agkaabay kay Kuya Mark. Di ka umapal kada kami kini Michael nga nobyok. Ano yung mag-arabim, ate? Ay, ano nga ate? Ano yung mag-arabim, Vanji? Ano yung mag-arabim, Michael? Alag, tugaw kan. Tapno pair by pair tayo ni. Agtugaw ka nga minin, honey. Tapno no, Jack maup-opi dito eh. Agpayo ket umapapalak ni. Umapapalak kadakwada. Oray sumimsim ka laing sang kabasit. When man nga min sis, ito naka-KKJ ka nga talaga. Alan ag-celebrar tayo ita nga nakapagturpusa ko ni Tikoleyo. Ag-party-party tayo, sis. Anya, umay ka na, tugaw kan. Sige man laing. Talaga? Sige, ibaswang ka nga ron, ti inomem. Ure, ti laing red wine nga Nobelino, ti inomem, honey. Napilitan nga nakisango kadakwada, nupay sa anak bet, nga umininom iti arak kasinyong. Napilitan met nga simimsim iti Novelino nga red wine. Ididamo ket simsimsimak laeng. Ang imidita maimasak meten. Nagustuwak meten ti raman na ti red wine. Aging nga mariknak meten nga bumara ti bagik ken yep-yepenak. Talaga amapanen ti matak ko na. Dagpakada ak ken ni Mark nga inak iti siled mi ken ni Virgie. Siled mi ken ni Virgie kung nagtagkasiled kami nga agkasingin. Ang sagyasa kami ti katre. At bukod mi nga single bed. Inakbit iturog, Mark. Madi dati marikrik na. Baring no papukaw dati kita. Agsubliak to mitlaeng. Baring dito penalpas. Talaga? Okay ka lang? When, ip-ipinak lang. Damo kami ti uminom iti red wine. Nakarugayam. Nagmayat ti serrek na angim. Naimas angim. Jakpat na pupuutan nga. Kastimet marikrik na ako. Nagbara ti bagik sa makaturugak. Basta jak pa maimulagat ti mata ko. Kasta nga talaga no damom, honey. Sige. Tagsublikan to ituloy ko lang makisangok lang takadakwadan. Kababayin mo't no pumanawak. Sige, makamuka. Basta sa amo nga kaka-adwent inumem kaya tapay panagawid mo. Awan ti pagdanagam. Na tanang akmit nga uminom iti arak. Aglalo kat nakamotorat. Sige nga ron. Nakaroon din. Pinanawak nga rod ida kasinyong intuloy da tinagsyat. Di da makaiddaak ingkidem ko tinagdagiti matak ket dagos met nga nakaturugak. Aging nga nakapuutak ititeng nga trabii ngamin ket adda nanggeg ko nga agas asog ken kasla adda masipsipat nga jak ammunoan niya kasinyong Sino data? Ni Virgie. Ada iti Katrina. Ay, nagloko dito yun. Kaduanan tinubyo na. Diyos ko. Madamada iti nobyo na. Ila mabain dito yun. Diyos ko. Ayan. Siguro gabot barbartek nan. Kaya muna siguro agad jak makapuot. Jak makariing. Diyos ko. Kasla dapat lang papaapal na gito eh. Natured kat di ata, muna nga nakaradwaren.
Amo na siguro ket saan nga agunget natatangke nanangin ta. Uray no iyawid na ti nobyo na diton. Uray no adda mapasamak dan. Ket ibaga na lang nakapagturpusak pet iti college ko na na. Diyos ko ay kasanok per nga makaturog ita. Diyos ko. Diyos ko ay. Ni sarting dan. Nalpas na siguro na. Diyos ko ay kumutak malangit na. Ituloy ko ti maturog. Diyos ko ay di kiti nga duha. Masuro na kiti kabsat ko kasin yung tadila mabainen nga imis mo nga silid mi nga duha ti nagaramidan dati kasya iti nobyo na. Di na lang na panunutan nga makapuutak, mariingak. Diyos ko aya, ti kinasayat kit din data nga kasingin ko. Basta unay ti ringgur na, basta unay asog na. Di na lang panunutan na baka amangan no makariing datatang kinanang. Yun, mangibabay. Yung bagkit di siya ta, sa akong tol aramidin ti kastain to no, ikasarnak to ni Mark. Sa akong tol itad ti kinabirhen ko. No, naikalay sana ko. Intuloy ko tinaturog kasin yung nupay masursurunak kini Virgie. Kabigatan na, jak pagpagunyan ti kabsat ko kasin yung talaga masursurunak pelain. Ila mabainin. Kumaano sa baling nga lugar, ti pangaramidan ta, saan nga itibalay mi, iti mismo nga silid mi. Maditimod ko kaday ta nga aldaw, imbaglaengen ta, tinawagan nak ni Mark, kadagkita kami kano, iti dating restaurant, nga pagdedatan mi, nga pangpanganan mi. Tunggal kasta nga awisan nak, naragsakak. Tunggal awisan nak, kag-date kami, mapukaw ti anyaman nga problema. No itay ket maditimod ko nga masursuro na kiti kabsat ko. Ngayon itata, awisan nak ni Mark ngayon kami ag-lunch. Ay, kaslang kompleto man ti aldaw kon. Napanak nga rod iti nagtulagan mi nga restaurant ken oras iti panag-date mi ken ni Mark kasin yung adan saman na awat mo nga komisyon mo Mark. Awan honey. Ngayon mapin nga rin nga inawis na. Kit, naragsakak laeng. Ken ag-celebrate tamot Ken ada ko manas kinapagsaritaan ta. Anya ka di tinas kinapagsaritaan ta. Ken anya ti celebrate ta. Ket nalpas met ti celebration ti panagraduar ni ading kon. I-celebrate ta ka di ti anniversary ta. Ket saan mo pang anniversary? Basta, alam mga tapay laeng. Apo, nakataktakal ti isem mo Adalaki di good news mo kanyak, Mark. Talaga nga good news. Ken, agyaman naklaunay ken ka, honey. Anya ti pagyamanam kanyak. Basta, mga tapay lang, ibusin tapay lang natin sa tatawag sarita. Itatadalpastan. Anya tinaskan nga pagsaritaan ta, Mark. Ken anya ti celebrar ta. I-celebrar ta ati engagement ta, honey. Engagement? Kaano pa nga engaged ta kuma? Anya? Anya ti kahit mga pagsaritaan ta kadi. Itatay pa lang nga maburbur siya, anak. Itatay pa lang nga pagpanpanunutin, nak, Mark. Kahit pagsaritaan ta kuma, day kasarta. Agkasarta ko man Kitjak pa'y kayat kunakpit king ka. Apo nakakulkulit ka. Tiamok man no naragsak ta. Tiamok no naragsaka kita. May isa ka man. Abos na masursuro na kini Virgie. Na yunampay. Apay nga masuron ka. Deta ipilit mo manin kulitin nak manin. Deta ka manin nga ibagabaga man. Deta kasarin. Nabay ka nagtulagan tan nga. Pagturpusik pa'y lang. Di kiti duwang nga kapsat ko.
Nimit pelaing virgin naggraduary ti college. Adapid nga kakabsat ko. Agtutur ka ko, Mark. Uwi nangim ti pagarap ko kit umanugot ka nga agkasarta ta. Kalpasan tinapasama kiti rabi eh. Anya? Kit naskin nga sungbatak tinapasamak ka data, honey. No pa'y naamuak nga saan nga saktiin mo na nga lalaki nga nakatagikwakin ka. No pa'y ti pamatik idikit birhen ka. Di tinipagbagam. Tirada ka, Mark. Kit tinapasamak di rabi eh. Alam maawatan ka. Saan ka nga mabain? Okay la kanyak nga saan nga saktiin mo na nga lalaki iti biyag mo. Anya? Okay la kanyak nga saan nga saktiin mo na nga nakatagikwakin ka. Tilada ka, makapupungtot akon, masurun akon. Anya ka tini magbagam, aya nga napasamak ka datay dirabi eh. Kit imuna ka naturog. Tapos nagawid ka. Tilada ka magbagam, masurunak king kan. Anya? Ada napasamak ka data dirabi eh. Si marunong imayak iti kwartum. Imayak iti silid mo. Kit dinamag ko nga rin ni Virgino sa dino ti nagiddaam no sa dino ti silid nga si Marekam. Kit simurutak. Kit idit anya. Ano tikit mo nga sa amin nga. Diyos ko. Ada na pasamak ka dati tirabi. Sa anak ba't una nga na Bartek, Banji. Honey. Nag-sex tayo dirabi eh. Malagip mo? Di mo ka di malagip? Sobrat Bartek mo. Siguro. Saan ta nga nag-sex dirabi? Ure pa gidi awisan. Nagtalaga kang tsak kayat. Aguri ka. Agkasilid kay ka di ka ni Virgie? Uy, nagkasilid kami, apay. Diyos ko. Saan nga tanga ni Virgie, DJ? Anya? Imposible nobyo na ti kadwanay di rabi eh. Nga ada na pasamag da. Nobyo na no, imuno na nga nagawid ngam siyak. Anya? Ayup ka. Ay, di ka agiskandalo dito yung atong tao. Di kahit mga sao, Sika day jay. Sika day kinang 16 Virgie. Ha? Sika? Jak mo. Banji, jak mo. Jak mo nga kasilid kayo. Ti amok at sika. Awam mo ti sasaom. Ay, awam mo ti sasaunak ko na ko. Daknuko ko. Diyos ko. Yan nga dito kinasamit mo. Ha? Jak mo ta mo. Pasensya. Pakawan na naglagkamaliag. Banji. Sorry. Sorry, tarupam. Agawit akon, panawaggan. Ay, Banji, agsubli ka. Banji! Kasta unay ti sangit ko kasin yung nagawid. Kit intuloy ko man ang tinagawid. Ay nagsangit, iti ta makaawid akon. Nagpupukak iti silid ko. Kaya di dimteng ni Virgie nga kasingin ko, ket ditoy nga impudnok keng kuana. Ket ure isuna. Di na kano amot tapos pasamak na nakaro kanot barbartek na. Nga ure kano isuna ket ti kano amuna ket ni Michael ti kinanaig na. Saan ket nga ni Mark? Kasta unay met ti panagbabawi na idita imbagak nga ni Mark. Ni Mark ti kinanaig na. Sorry nga talaga, sis. Jack mo nga talaga. Ay, Diyos ko, ay, nagtangak ka talaga, nagtangak. Tiyan mo kami kiti Michael. Ganun talaga, permit barbartek ko, sis. Sorry. Pakawanin na ko, ma. Pakawanin ako, ma, sis. Adamit ket digurak iti kabsat ko ang empatsek isuna nga saan na mo tinararamid na. Adda nga kagurak ni Mark. Inala siniguradon nga siyak na ijay. Kaputa karuprupa kon, kaputa kasingin kon. Nag-agresibo latan. Ket di mas daawin, idi nag-agkanan di kabsat ko. Nga saan man lang gulagol. Ni,
Saan samit nga ni Vanji dahil ko na kumamat Angim ginundawayan na. Iso nga kaday di matlaing kasin yung insinak ni Mark. No pa'y di na kayat. May nagpakpakawan iti balay mi angim talaga nga jak kayatin. Jak tumatlang maawat. Ngagsinubyanan kami. Ket no tunggal makitak iso na ket malaglagip ko tinapasamak. Malagip ko tinaramid da iti kabsat ko. Nga naimatangak nangig ko pa'y. Nangig ko. Ket tunggal makitak ti kabsat ko. Anyan tula ti marik na akon. Agkukuyog kami. Kadwak ni Mark, kadwak ti kasingin ko. Di pa'y awkward ton ti riknak. Nga isuda nga doa da napasamag da. Di makadakis kasin yung kalpasan ti dua bulan ket nagsikog ni Virgie. Diyos ko ay sisak. Tititikong ko na ako. Sa anak mata masikogan ket no maginaligan kadikitin. Kadikitin nobyok ta. Siyempre ag-control kami met. Agib dyan ka mo tapos pasamag si sorry. Ket sikat ag-desisyon Ag-desisyon ka no kaya't mo nga pasungbatan kini Mark dayta sikog mo. Talaga ket no kasano nga ro din. Okay laking ka. Ngati dati nga nobyom. Iso ti mangikasar kanya. Ket awatik iso ti gasat. Anya nga rod pa isumet ti ama ti sikog mo. Nasken nga isot mang sungbat kadayta nga sikog mo. Tainsina na kameten ni Michael. Angin makamit no kagura na. No da kami kini Mark ti agasawa. Saan? Api ko mga kagura kayo? Kung kulam sa amit lang. Awan ti nasakita bakrang ko no agasawa kay Manta. Awan kami kini Marken. Dagasawa tumetit sa balin Sis, kasano nga rodin? Si kaman nga ti makisarita kini Mark. Mabainat king kuana. Anya kabain mo? Tapos ibaga king kakastaunay ti asog mo idi. Nakaringringgor ka. Nakasaysayit ka. Minatadyak matamo tinararamid ko. Nabartekak sis. Alan uri taluting agsasarita. Basta saan nga dagda kami laing tato mabainak king kuana. Ano kaya't na sige umanugo takpet nga da kami ti agkasar. Masursurok to met siguro nga ayat ni Suna. Tinasisita kit sa anak nga aga nakabalasang. Sigurado ang agungit na tatagkin lanang no aga nakakabalasang. No pa'y nasakit kanya kasi yung adamat pala na batbati nga panagayat ko kini Mark. Nasken nga adamang itakder ti dayaw ti kabsat ko. Nasken nga ikasar na ti kabsat ko tapos saan nga aga nakabalasang. Masursurok to met siguro nga lipatin ni Mark ko na. Ang hindi makadakis kasi yung kat saan matakayat ni Mark nga ikasar ti kabsat ko no di kat siyak ti kayat nga ikasar. Abi ko mga magikasarak king kuana kat sikat ipatpatig ko, Vanji. Nusak ti patpatig mo, pero isot kinanaig mo. Kung nagtumit king, minanok ngayong baga king ka, nagkamaliak. Nailaw anak. Gapu iti bartek ko, matakit jakmatin inam mo, no si ka DJ mo, no saan. Agit jakmit inam na mga Dan Virgie. Agkasilad kayo. Pakawanin na kuman. Pakawanin na kumamit, Mark. Ngayon saan ka ang maawat pa Kasanulaangin o kasawat Idinto nga. Nasikugam ti kapsat ko. Napututan ti kapsat ko. Ang imsi katipatpatig ko, Vanji. Dahil tamaltat na sa sita saan ka di.
Masursurum to bet nga ipatay ti kabsat ko. Anya ko mat nagdumaan mi. Ha? Weno kay Ketnag, kapatay Virginak, ket ti kabsat ko, saan? Saan nga kasta? Idi pala damo sikat ipatpateg ko. Ken nagano sak nagibturak mat nga naguray. Nga, uray na bayag nga awan na pasamak ka data. Ket aping organ ti ka nakaururay. Ha? Aping nga simrek kay ti silid mi. Ha? Aping ginandat mo nga da mapasamak ka data. Kita saan mo nga rinespeto desisyon ko, Mark. Kahit mo nga gundawayan na. Gundawayan ti kinabartek ko. Gaputan na kainumak iti arak. Ha? Kasta ka di, Mark? Oh, anya tapasama kita. Gapo iti arak nagkamali ka. Gapo iti arak ada napasama ki iti kabsat ko. Gapo iti arak nasi kugam ti kabsat ko. Gapo iti arak kapilitan nga nagsinata. Ken gapo ta nagsinatan. Awan ti bibiyang kong, awan ti nasakit. Kabarukong kuno ikasar mo ti kabsat ko. Magpagpakaasi aking ka. Itakder mo kumatdayaw ti kabsat ko, Mark. Please. Ang gaasip ko, ma. Tapos saan nga aga nakabalasang ti kabsat ko. Diyak tumaramid na ita. Anya? Diyak kayat nga ikasar ti babae nga diyak met ipatpateg, Banji. Ito iti problema kasi yung kasanok nga alukuyan ni Mark, kasanuming alukuyan ni Suna, tapno takderan na ti dayaw ti kabsat ko. Kasi di ko nakita uri no nasakit para kanyak, awate ko no kasi man ti gasat ko, nga ti lalaki nga, damo nga ayat ko kit agtungpal iti kasingin ko. Ingkad din ko iti nga jak tupulusen romaman iti arak, tamangilawaan ngamin ta arak. Salit na nga arak. Awan ko pati kasta no, awan ti arak. Naragsak kami kumapelaan kini Mark. No saan nga gapo iti arak. Balakadan dakman kasinyong no anyat rumbeng aramidek. May bayak kadilatan ti kabsat ko nga aga nakabalasang. Ket saan ko apilitan ni Mark nga ikasar na ti ni Virgie. Ang kasano nga roden dagiti naganak kada kami sigurado maluksaw da no aga nakabalasang ti anak da. Iyon na akong di agyaman kadagiti makaited ti balakad kasinyong ket agyaman akmet ken kati anos mo ng urnos nang ibasa ken nang idrama ti pakasaritaan ti parikot ko iti biag. Kadyak amo no, adan to pe gundaway nang agayatak manin, talaga nga nasakit ti saad na kanyak, dati damo nga ayat. Iti agdama, awan pe tinubyok, kadyak kumapela kayat. And, sabay kumada damit na ibati na nga adal, liwliwak and pagsarmingan tibiyag dahil nga surat ko kada kay nga nakangeg nga padak. More power to your program and God bless everyone. To'y napaay kini ayat nga pagayam yo Vanji iti Ilocos Sur.